Nos a traha riba un akuerdo konhuntamente ku web i Santa Rosa pa por a yega na un ekstenshon di un Memorandum of Understanding pa asina ku nan ofresé e kunukeronan un tarifa di awa mas ekonómiko. Ku e tarifa di awa akinan abou, nos agrikultura por i nos ta konvensí ku e lo sigui desaroyá na un forma ku nos por yega tambe na garantisá e seguridat di alimentashon ku nos kier mira krese riba Aruba. Nos tin konfiansa ku e MOU aki i e tarifa mas abou ta bini kuné lo duna un empuhe na e sektor primario di Aruba. I e MOU ta pa un periodo di 2 aña i e meta ta pa forma kolaborashon duradero entre Santa Rosa i tambe Web Aruba NV. E kunukeronan por registrá pa por haya e tarifa spesial aki di nivel C i e rekisitonan ku ta bin kuné ku pa por otorgá esaki mester kumpli ku algun rekisito i un di nan ta ku e kunukeronan mester ta registrá na KVK. Pa loke ta trata penshonadonan si, nos a logra di fleksibilisá pa loke ta trata e rekisitonan aki i esaki ta hasi pa e penshonadonan algu hopi mas atraktivo tambe. Mi ke duna un palabra di gradisimentu tantu na señora Nathalie Maduro di Santa Rosa i tambe señor Alfredo Coleman di Web Aruba NV i tambe señor Robert Cruz pa nan dedikashon i nan tremendo kolaborashon pa nos por a yega na e akuerdo akinan, pa asina ku nan sigui engrandesé i sigui duna oportunidat pa agrikultura, agrikultornan por sigui traha, pa asina ku nos por agrikultura lokal por sigui floresé. I esaki ta algu, mi ta kere, inmenso i hopi atraktivo pa asina ku nos por logra nos meta. I ku plaser nos ta ekstendé e intentieverklaring akinan ku 2 aña, ku e propósito di despues di 2 aña pa nos yega na un akuerdo final. Dus un akuerdo kaminda ku nos por ta pa mas aña nos duna nos kontribushon na e sektor importante akinan pa nos isla. Pues pa nos ta un plaser akinan huntu ku Minister Arends pa nos bai over na firma e intentieverklaring pa siguiente 2 aña akinan i atrobe masha masha danki na team di Santa Rosa i tambe mi koleganan ku semper a perkurá ku nos por yega na e momento akinan. Ta un momento toch mi ta hopi importante pa nos isla pa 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 dia di alimentashon nos por yega na firma intentieverklaring akinan.